Raws peb plaub lwm twb tsis ntsib ne. Saib lawm. Tuaj pem tuaj yog. Saib tau roob hauv pem, roob plaub hauv pem. Nqaij npua, nqaij neeg npua, nqaij npua heej ntse. Khau thaum twb le nraum hnab hu ua kauv lub xwb los ntag. Twb qhov kauv tshais tos ho, yog nrov kej kuv xav thaum dhia, nrov kej npab no ces dhia. Kej ces dhia tias. Teb tag nrho ces dhia no. Rau tau. Tej muab rau tau yog. Qhov nti coj qwb os. Pluas tag no. Tus xawb pw cov ces khaub. Tais lub ntawd tseem tsis tshab thiab yom, nplaum kawg. Tej tuaj loj tawv. Nws tej tuaj no no tsis mam le os. Tus no tua phom loos tua cov tawv koj xwb tsa nto. Rau qhov kev ne. Kev yog lub xus los rab kas npis tua, rab kas xes os, rab kas xes tua. Tsis lais tawv tawv los npua loj tsis tawv tuab mog. Ntshaw tus no xwb, tus no dub dub. Mob dub ces peb muaj raws, mob dub mas peb muaj raws tshaj no. Nyuam kaus yog tam sim ntev thiab ne yog. Tam sim ntev thiab. Nyuam kaus sab no npub luaj yog. Sab no loj kawg, kaus lub yog. Nyuam kaus lub no li. Ces sab no, sab lub, lub lub hab kom no xwb. Ncaug yog sab no ko xwb.